saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya kana kĩwĩo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Vaa nĩ Mũtongoi na Mũtongoi TV, nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Steven Mwema. Sharon Ndinda nũmwene nũkũsomea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa asu tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa Inspector mũnene wa polisi Eliud Lagat kũũngama wĩa kĩkw'ũ kya Ojwang kĩkunĩkĩlwe. Minista Alfred Mutua kũkũlya Gachagua etye Akamba ũekeo nĩ athoni ti makazini. Ngavana Wavinya Ndeti easya silikalĩ yake nĩĩvĩte mathiĩ o na kũtw'ĩka ilovia sya kaunti nĩ nini. Na mũka wa Mũsumbĩ Rachel Ruto easya silikalĩ nĩkwĩkĩa mĩtalatala myaĩlu kũsũvĩa syana Kenya. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye mũsyaĩĩsya, mũnini wa Inspector mũnene wa volisi, DIG Eliud Lagat, nĩweeveta wĩanĩ kwa kavinda nĩ kana kũnenga mwanya mũvĩa wa IPOA kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kũkonĩa kĩkw'ũ kya Albert Ojwang kwa nzĩa yĩna wĩthĩanu nginya mũthya. Lagat ethĩĩtwe ungu wa mũsukuma mũnene evetange ovisinĩ kuma kwa ateti, ene nthĩ na makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kwa vakuvĩ kyumwa kĩmwe. Yu minista mũvĩanĩ wa ũseseei Kipchumba Murkomen nĩwatangaasa kana silikalĩ nĩkwĩkĩa kamera sya CCTV isesenĩ syonthe sya volisi syĩ 1209 nthĩ nima. Benjamin. DIG Eliud Lagat nĩwesa kwĩtĩkĩla kwĩvetanga ovisinĩ kwa kavinda no kana kũnenga mwanya IPOA kũtwaĩĩsya nginya mũthya ũkunĩkĩli wayo kũkonĩa kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, ũla kũkwatwa kwake kwaumaniwe na Lagat we mwene kũnengana maũnyungunyĩĩsyo kĩsesenĩ kĩmwe kya volisi vaa Ilovi. Aiteta Ojwang aandĩkĩte ndeto sya ũvũngũ na kwelũlũkya mũtandaonĩ wake wa mĩkũmũkanĩlye kĩeleelonĩ kya kũmwanangĩa ĩsyĩtwa. Wakana mũvĩtu, vanaĩ na maandamano ma kĩtai katĩkatĩ wa mũsyĩ ũũ wa Ilovi kũsukumĩĩsya Lagat evetange ovisinĩ. Wasya ũla ĩngĩ wĩsukumĩĩw'e nĩ nguthu ya ateti silikalĩnĩ na ũleinĩ. Ũmũnthĩ ũla ũnaĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga e myakonĩ ya volisi ya Vigilance kũsukumĩĩsya Lagat evetange kuma wĩanĩ no kana ũkunĩkĩli wĩ na wĩthĩanu ũtwaĩwe. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Lagat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet, he is still in the office. It is now a time to immediately arrest Mr. Lagat and have him, I mean, prosecuted. Integrity demands that this cannot continue. This kind of impunity cannot continue in our country. Na ũtee wa Lagat kwĩvetanga wĩanĩ, Maraga enda Inspector General wa Volisi Douglas Kanja na mũnene wa isalu DCI Mohamed Amin o namo matie wĩa na maisikatwa kotinĩ kwa kũkengana maĩte kĩthitũ mbungenĩ kyumwanĩ kĩvĩtu. Aiweta nthĩ ĩĩ no nginya atongoi mevundĩsye kũneena ũw'o. To begin this resetting and rebuilding process, we demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Lagat himself, and they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang. To clear this, to be clear, we support the efforts of the other Kenyans who have already petitioned for private prosecution. And if no action is taken, we will join them and come up even with fresh charges against them. And we demand that this be done on or before the 25th of June this year. Na kwa ngalĩko yake, minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, nĩwalũmĩlĩĩlya no nginya moalyũku matwaĩwe mũvĩanĩ wa volisi, na yu eweta yu isese syonthe sya volisi 1209 nĩ lasima syĩthĩwe na kamera sya CCTV. Murkomen aineena na andĩki ma maũvoo kwĩ ũmũnthĩ nĩwaendeea kũlũmĩlĩĩlya no nginya ũkunĩkĩli kũkonya kĩkw'ũ kya Albert Ojwang ũtwaiwe kwa nzĩa yĩna umĩlu. Aiweta DIG Lagat atonya kwĩveta wĩanĩ ethĩwa ũkunĩkĩli wa mũthya wa IPOA nũũmwĩkĩa katĩkatĩ vyũ wa kĩlingisi kĩno. It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations, currently standing at 1,209, shall have CCTV surveillance within the next 2 years. We shall be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station, and the said officer shall be required to ensure that the system is always functioning, and instances of fault, it shall be reported within 1 hour through the established chain of command. The CCTV shall have an external backup system. DIG Lagat is a seasoned police officer who understands what it takes to carry out matters of investigations and where or whether or not his conduct or act or position can affect that investigations. And I think we will cross the bridge when we reach there, when there is a closer relationship between the investigation that IPOA is doing and what he considers to be an interference. I think we will cross that bridge when we reach there. At the moment, let's leave the IPOA to do its part, but also the DIG himself to assess the extent of his involvement based on the investigations that are going. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, amwe ma amemba ma kyama kya ODM kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya mũtalatala wa ũtũmĩi mũthũku wa mĩtambo, Computer Misuse and Cybercrimes Act of 2018, ũkunĩkĩlwe na kũvĩndũa, mayasya kana mũtalatala ũũ nũtumĩte amũika aingĩ mathĩnw'a na angĩ kũawa. Ameasya kana syĩko sya oyu mĩtũkĩ sya kũawa kwa aandĩki ma maũvoo ma mĩtandaonĩ kana bloggers syumanĩte na mwĩao ũũ, maitũla mũtĩ ayumbe kumasya methoi ma mana ĩla amũika moawa nũndũ wa mĩao ĩla mavĩtũkĩthĩtye mbungenĩ. Angela. Maineena na aandĩki ma maũvoo, amwe ma amemba ma kyama kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmakũlya kũalyũlwa kwa Act ya mwaka wa 2018 ya kũkitana na ũtũmĩi mũthũku wa kombyũta na mĩtandao kwa kĩla makwete kana nũsangĩte vanene kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũawa kwa amũika vaa nthĩ ya Kenya. Ũũ ũyũka ĩtina wa kĩkw'ũ kya Albert Ojwang na ũla ũnakwie mokonĩ ma maovisaa ma volisi mũsyĩnĩ wa Ilovi. It is because of this act that people are being kidnapped. It is because of this act that our children are being killed every day. When the parliamentarians want to pass the act that they believe is favoring them, they pass it without blinking an eye. Then they come back and shed crocodile tears when now it turns tables on us. Kwa hivyo sasa, it is not fair for the MPs to purport to be crying with us, while at the same time, it is the very same MPs who passed this draconian law. It has to be repealed. If it is not repealed, we shall make them, we shall force them to repeal. We have the capacity to do that. Amemba ma kyama kĩĩ matongoew'e nĩ Betty Sharon nĩmakũlya ayumbe mavikĩe kũkalata wĩto ũũ o vamwe na kũeka kũvĩtũkĩthya mĩtalatala mbungenĩ na ĩla ĩkũvikĩe kũete wasyo kana kũlea kũmatethya Akenya. We want this act to be reviewed. We are not going to sit and see our children die every day. Every day our children are being killed by the police, are being tortured by the police, and yet it is the same parliamentarians who Sisi hatuko hapa Kenya tukufe kama Jesus Christ for the sake of the nation. Hatuwezi kufa kila siku na watu wanakufa, wengine wanasema ni serikali. Watu kufa kila siku kwa sababu ya serikali, tunakataa na tunasema this one must come to an end. Manake tumechoka sana na kuzika vijana kutoka eneo ile. Kila kukicha watu wanazikwa. Naenda moja kwa moja katika wabunge. Wabunge wa Kenya wasiwe ni 349 na ni walafi, huku wanaingiza sheria zile zinahujumu wananchi, na huku wanatoka nje wakisema eti ni mandugu zetu. Tunasema wabunge lazima wa repeal cyber crime ambao kwamba ilimpoteza Bwana Ojwang. Ndongo ii nĩsyaumanĩa vanene kũawa kwa Ojwang, vala yu mamũkũlya President William Ruto kũthũima syĩko ii na kũsiũngamya, nĩkwĩthĩwa ene nthĩ na mũno mũno asyai nĩmakũkũnĩka vanene kavindanĩ kala maasya syana syoo nĩ kumana na ũthũkũmi ũtaĩlĩte wa maovisaa ma volisi. Kuzaa mtoto si kazi rahisi. Saa hii babake Albert amebaki bila mtoto. Chukulia kama wewe ni mzazi, hata kama wewe ni polisi. Polisi ni kazi, na siku itafika utatoka, utaenda nyumbani. Kila kitu iko na siku yake. Sasa wewe mahali ulipo, kuna siku utatoka na utakaa je na wananchi? Na tunaomba, na sisi tunajua vijana ndio wenye nguvu, na uchaguzi inakuja hapa mbele. Wewe rais, tunakuomba, jaribu kuangalia welfare ya vijana. Angalia welfare ya vijana. Kama unataka urudi kwenye hiyo kiti, wewe komesha mauaji ya vijana. Tunajua hiyo kitu ni kitu imekuwa manufactured na inatoka huko juu. Wewe ndo baba yetu, unafaa uangalie haki zetu. Tunaumizwa na maofisa wa polisi wale, afisa walinda haki yetu, ndio wanachukua uhai wetu. Na mlituambia hii polisi sasa hii ni police service, si police force. Lakini mbona mpaka sasa hii bado wanatumia nguvu? Sisi ombi ni moja tu. Juu kama mtaangalia, basi tutatumia nguvu. Na itakuwa vibaya, juu hii nchi sasa itakuwa tunatumia nguvu sote. Kĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũveani wa Leba, Doctor Alfred Nganga Mutua, nĩwakosoa ĩtambya ya ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwĩta mbaĩ ya Mũkamba macousin. Mutua aiweta kana kĩĩ nĩ kĩvũthya kĩnene kwĩ mbaĩ ya Mũkamba na mbaĩ ya Mount Kenya nĩkwĩthĩwa metana athoni. Mutua aneena ũmbanonĩ ũmwe kũya Tala Matũngũlũ, vala wamwenda Rigathi Gachagua kwĩtya ũekeo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba na kũeka kũtembesya nzeve ya ũvũngũ kwĩ Akamba nĩkwĩthĩwa amavũthĩsye kuma tene. Ĩngĩ nĩwaweta kana no nginya ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, anewe ndaĩa ateo aumĩle akamanthe na kũete maendeeo kwĩ mbaĩ yake. Mutua ayathana kũsukuma kwa ile ndambũka ya mũsumbĩ Doctor William Ruto vaa Ũkambanĩ. Boniface. Minista Alfred Mutua aweta kana atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei maendee na ũvũthya ene nthĩ yĩvo mbaĩ ya Mũkamba kwĩthwa mavetiwe ũtongoinĩ na makwatie mali yoo na maendee na ũkenga ene nthĩ. Sisi si wafala, sisi watoto. Nyinyi mmeshiba, mmejipanga mambo yenu, mmekuwa watu wa ukabila, watu bila mpangilio, wa kujaribu kucheza kuchoma Kenya. Na kwa sababu nyinyi, you have free time, mlifukuzwa kazi, mlifutwa kazi, hauko kazi, you failed, you are fired. Unakuja hapa, unatuita ati cousins. Tunakuambia sisi ni watu wa desturi, na sisi tunajua cousins wetu ni nani. Vaa Mutua ayongela kana mbaĩ ya Mũkamba yendee na ũkĩmathĩwa na mbaĩ ya Kĩmani, na vaendee na ũlika kĩvũthya kĩnene ĩũlũ wa masyĩtwa ala mbaĩ ithi syelĩ syaĩle ĩtana. Na wewe si cousin wetu. Nyinyi, hata kama ni watu wa kutoka Mount Kenya, sisi traditionally Wakamba, watu wa kutoka Mount Kenya si cousins, wanakuanga athoni, wanakuanga in-laws. Hiyo tunajua kutoka zamani. Usituchukulie ufala na madharau, sisi tuko na utamaduni wetu. Wakamba wanajua ya kwamba watu wa Mount Kenya na athonua, si ma cousins. Sasa unatuuliza hapa, unajua makazo, makazo kama unaongelesha watoto, we are not your cousins. Na sisi hata tuchukulie ujinga. Kwa hivyo huyu jamaa wa Suti Kombo ambiwa kwamba we are intelligent people, we have cultures, we have a tradition, na kwamba hiyo kitu anakunywa aachane nayo kwa sababu inampoteza na ametukosea sana. Ĩngĩ aenda ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua etye mbaĩ ya Mũkamba ũekeo. Ĩweta kana mbaĩ ya Mũkamba na mbaĩ ya Kĩmani ti mawasa ateo na athoni, na kwĩtwa mawasa kana makasini no ũndũ ũmwe na kũvũthya mbaĩ ĩno kana kũmĩuma. Tuombe msamaha. We are not their cousins. You cannot call your in-laws cousins. Hiyo ni madharau. Na amekuja Ukambani na amedharau kabila ya Wakamba sana, kututeremsha, kutuita cousins. Athoni maetwa cousins na tangu lini ukaita your in-law cousin? Hiyo ni madharau mkubwa sana kabisa. Na tumwambia kwamba hata kama Kalonzo Musyoka amenyenyekea namna gani na anamwogopa Gachagua, amvute kando kidogo, amwambie, "Iye, vaienda, uendage namna hiyo, endage namna hiyo," si ndio? Sisi hatufuati hiyo mambo, hiyo madharau yake ndio alikuja Ukambani akasema hakuna kura tunaweza ongeza hapa. Wangapi wamekataa mambo ya macousins? Wamekataa macousins? Tunaomba Mwenyezi Mungu, kama tumekukosea kwa yote tumesema, utusamehe. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Alfred Mutua nĩwaweta kana no nginya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka anewe ndaĩa sya kĩũteti kwĩthĩwa ena ũtũĩka mwĩanĩu. Ateo no nginya Stephen Kalonzo Musyoka atũmĩe ĩvuso yake kũete maendeeo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, kwĩvĩtana na maũndũ ala matonya ũtũnga mbaĩ ĩno kana kũmĩkĩa thĩnanĩ wa ũkya. Kwa witũ tũmwendete. Na Kalonzo nĩwe ndaĩa. Ndakaumangwe mũndũ, ndakaneenewe naĩ, tyo we, nũndũ atumĩa mena ũnengawa ndaĩa, na tũnengane ndaĩa kĩsiasa, kĩndũ kĩĩ kya kumana asa syonthe andũ ma siasa kumana tweka nakyo. Neena kosoa mũndũ, noimũkosoa na ndaĩa, ndũkamũkosoa na kũmumanga. Tyo we, yu Kalonzo witũ ĩ, ndaleaa kĩndũ kĩĩ kya maendeeo. Nũndũ ndesĩ kana andũ maendeea maendeeo. Aiee. Aleaa nũndũ atũmĩaa siasa, theory ya politics, ĩtawa political poverty strategy. Political poverty strategy ya Gomwe na Vayeto tumekataa. Tumekataa. Ambia Kalonzo Musyoka tunamheshimu, lakini tumemwonea 18. Tumwonie vaasa vaya. You can fool some of the people some of the time, but you cannot fool all the people all the time. Huwezi fanya kabila ya Kamba ikuwe maskini. O ĩngĩ nĩwaendeea na ũsesenga ene nthĩ kũthokya President William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩlembetanĩ ya Ũkamba. Eweta kana kya vata kĩnene nĩ President ete maendeeo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, na no nginya ene nthĩ meyũmbany'e kũthokya President kũu ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Sana. Sawa. Unasema Ruto ni bololo ye? Afanye nini? Akuje wapi? Mbona anasema Ruto ni bololo ye, akuje Ukambani nini mkono? Sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa? Sawa sawa. Ruto oke, tio we. Ng'ombe sio kidikata. Ĩno nĩ ng'ombe. Tena ng'ombe ĩno tũmĩonie wendo. Tio we, tũmĩonie wendo. Nĩw'o, nĩ kana tũmĩkamue, tũmĩkamue. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, ngavana wa kaũntĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, asya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku nĩvĩtĩtye mbee ndĩvi ya mathiĩ, nĩvĩtĩtye mbee ndĩvi ya mathiĩ kana pending bills, o na kũtw'ĩka ilovia ila syĩthĩĩtwe siivathĩwa silikalĩ sya kaũntĩ ti mbeanu. Aineenea mbungenĩ ya Senate atongoesye ikundi kuma kwa mũvĩa wa kĩnandũ kaũntĩnĩ ĩno kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ilovia mwakanĩ wa 2023/24. Wavinya easya kana silikalĩ yake nĩyĩvĩte mathiĩ ma kũvikĩa silingi milioni 108.8 mĩvĩtu. Easya kana nthĩnĩ wa mwaka ũũ tũendete wa silikalĩ, silikalĩ yake nĩvathĩte silingi milioni 553 kũĩva mathiĩ. Lina Mũsangi. Ũneenea mbungenĩ ya Senate kwĩsĩ ũũ kavindanĩ kala ĩvikĩte ena maovisa angĩ kuma mũvĩanĩ wa kĩnandũ kaũntĩnĩ ĩĩ ya Masaku kũsũngĩa makũlyo ma ũtũmĩi wa ilovia sya kĩnandũ kya mwaka wa serikali wa 2023/2024. Ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, nũwetie serikali ĩĩ ta ĩiĩte mbee kũĩva makoani, na vala yu makoani ma kĩmanza kya silingi milioni 108 maĩvĩtwe nthĩnĩ wa myei 8 nzelu, vala mwakanĩ wa serikali wa 2025/2026, makoani kana pending bills sya kĩmanza kya 553,000 ta siũvikĩĩa na kũĩvwa. That is, the county government of Machakos has managed to settle pending bills amounting to over 1 billion in the last 10 months of financial year 2024/2025. Out of the settled amount, the inherited pending bill paid amounts is 108,719,676. This is clear indication that the management continues to prioritize inherited pending bills amidst the available limited financial resources. The management has allocated 718 for settlement of accounts payable in financial year 2025-2026. The county government has already submitted supplementary budget to financial year 2024-2025 budget for Machakos County Assembly in order to curb instances of arbitrary reallocations out of the approved budget estimates. Nĩ vala seneta wa kaunti ĩĩ ũthuthisye ngavana ũũ kũĩva contractors ũweta amwe moo ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ ona kũvikĩa kũtavĩwa malĩ yoo. Those who were there even before, because most of them are getting into depression, they are being auctioned by banks. I've called her severally because of such issues. I've called the finance severally, so kindly check and pay the people who are really need, because some of them are being auctioned. Check those people who are being auctioned and they are genuine and pay them kindly. Ta ũu mũnini wa mwene kĩvĩla kamitinĩ ĩĩ ya Public Accounts, Jones Mwarumwa, nũkathĩĩie ũtongoi wa ngavana Wavinya ũweta ta wĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi nĩwaĩla. It's an important issue because contractors are working, they are not being paid. There are counties with up to 2 billion, small counties 3 billion, and our contractors are suffering. They are committing suicide. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Lina Mũsangi nĩmetũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Twĩsonga na mbee, nĩtwasyokethya mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kya mana nĩkyanewa mwanya wa mbee na kũĩkĩĩthya nĩkĩũvikĩĩka nĩ kĩla ũmwe. Nyoro nĩwakany'a syĩndũ sya vata kwa mwene nthĩ siikalee kũvĩtw'a mbee nthĩnĩ wa budget, aikũlya atongoi asakũe kũendeea kũsukumĩĩa mĩlati ĩla ĩkũtethya mwene nthĩ. Ken. Ahota kũringĩra kĩama oro hau. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aineena nĩwenda silikalĩ ya katĩ kũsesea mawalany'o onthe ma kũkitha kĩsomo kya mana kwa amanyĩw'a vaa nthĩ ya Kenya kwa kũvatha ilovi ila sianĩe na ila syaĩlĩte mawalany'onĩ asu. President Mwai Kibaki brought to our country free basic education ambayo imebadilisha maboma za watu wa Kenya everywhere, every corner of this country. that a child in North Horr got a chance to go to school. A child in Taita Taveta got a chance to go and gain knowledge. A child in Migori alipata nafasi ya kwenda shule. Sasa tunaona tunaendelea na kupush free basic education outside of our budget. Nyoro aneena kĩĩ kavindanĩ ka ũmbano na asyai kĩsionĩ kya Murang'a Town, vala wookĩlya makũlyo kũkonya mũio ũla ũendee kũkuĩthw'a asyai kũvikĩa kũĩvĩa amwe ma mathĩna ala ĩvindanĩ ĩvĩtu manaĩvawa nĩ silikalĩ. Na juzi, it was very disheartening to see viongozi wa serikali ati wanasema ati wanakuja kuongea na wazazi wa Kenya, ati wazazi wakuwe wanachangia kulipa examinations. We want to request these leaders, please respect education in Kenya. Na mupatie heshima zile projects ama programs zimesaidia Wakenya wengi zaidi. Na tunataka tuwaeleze, sisi tukiwa pale bunge, we are not going to agree even one day where there will be ati ya kikao ya wazazi na serikali, ati wazazi waanze kulipa mtihani. Vile tumekuwa tukifanya hapo awali, serikali inalipa mtihani, waendelee vivyo hivyo. Na kwa hivyo hata ile pesa hawajaweka ya mtihani, wajue kule watatafuta, waache kwanza kurenovate hizo nyumba kubwa kubwa zinakuwa renovated. Waweke pesa katika elimu. Waweke pesa katika exams. Na hiyo sio tafadhali. Kũkonya ũkwati wa nthĩ ya Kenya, Nyoro nĩwookĩlya makũlyo kũkonya makoani ma kũkova ilovia ma Kenya ala yĩendee kwambata vate mĩlati ya kwonany'a vala ilovia isu itũmĩkaa. Aweta nĩ ĩvinda silikalĩ kwĩka maendeeo meanene na ilovia ila yĩthĩĩtwe yĩikova na kũtũmĩa. Nimesema mambo ya deni, na mimi nikiongea mambo ya deni, I am not talking about anyone. I am talking about our country, Kenya. And anyone who would be aggrieved by me talking about my country, Kenya, pengine ahame, kwa sababu sisi wote kama Wakenya, hii ni nchi yetu. President Mwai Kibaki akichukua usukani mwaka wa 2003, the debt in Kenya, public debt, was 600 billion Kenya shillings. When we left 10 years after, the debt was around 1.7 trillion Kenya shillings. And therefore, he borrowed around 1 trillion Kenya shillings in 10 years. The debt in Kenya in 2022 was 8.7 trillion Kenya shillings. As we talk today, the debt is now 11.5 trillion Kenya shillings, meaning we are borrowing over a trillion shillings every year. During President Kibaki's time, when he borrowed the 1 trillion, that is when we got Thika Road Superhighway, haikutuachia madeni. We got free basic education. Maboma mengi Kenya yakapata stima na mabarabara mengi ikajengwa in those 10 years. Now, the country of Kenya is borrowing more in 1 year than what President Kibaki borrowed in 10 years. So, hii deni basi inafaa kuwa inafanya maendeleo ya President Mwai Kibaki ile alifanya miaka 10, we should be seeing that kind of development every single year. We are continuing to dig the hole of debt, and it will catch up with our economy very soon. This budget has a debt of deficit of 920 billion Kenya shillings, almost a trillion, ambayo iko kwa budget saa hii na itaongezeka mwaka ikiendelea. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nthĩ ya Kenya yĩwete kana ta yĩendee kwosa matambya manene kũĩkĩĩthya kana mathĩna ala methĩĩtwe maithĩny'a kana ka Africa ta kũkosa kĩsomo, mĩĩle na mawĩkalo maseo nĩmathĩnĩkĩwa. Aineenea kyathĩnĩ kya kũlilikana kana ka ĩlembeta ya Africa Day of the African Child kauntinĩ ya Makueni, mũka wa Mũsumbĩ Rachel Ruto easya kana silikalĩ nĩkwĩkĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte na ũkwatĩanĩa na ene ianda me kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana syonthe nĩsyasũvĩĩka. Caleb. Kwa hisani ya siku ya wana wa Afrika. Nĩ kyathĩ kya kũlilikana mwana wa ĩlembeta ya Africa kĩwanzanĩ kya Ũnoa mũsyĩnĩ wa Wote. Mwandu wa mbee Rachel Ruto, na ũla weethĩwa e mũeni mũnene wa ndaĩa, nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ ũla wĩ vo wĩ na mũvango mwaĩlu wa kwĩanĩsya mĩao ĩla ĩkũendany'a na syana, kũu akĩathana kwĩkĩwa kwa mĩao ĩngĩ ĩla ĩkũnenga syana mũuo vamwe na masomo. Just as we learned how to count, save and invest our matalio. So we must ensure that every policy, every shilling and every program for children is carefully planned and accounted for, empowering them to claim their rights and shape Kenya's tomorrow. This requires more than just goodwill. It demands intentional planning and budgeting, with decisions made at the highest levels of government, with children at the center. As we celebrate today, we need to take stock of the gains that we have made as a country and equally reflect on the work that still remains. Ũneeni wake ũkĩkwatwa mbau nĩ minista mũvĩanĩ wa syana na mĩvae, Anna Cheptumo. Sisi kama wizara tutahakikisha ya kwamba kila mahali tutazunguka, na katika hali ya kuhakikisha kuna usawa, watoto wanapatiwa nafasi ya kuongea katika hii hali ya kusema ni nini wanataka. Vile tumeona leo, watoto wameanza kutoa yale mambo ambayo inawasumbua, na hizo vitu zote wamesema tutachukua kama wizara na kushughulikia ili familia na watoto sana sana wakae katika maisha ambayo inafaa. Kaunti ya Makueni kwĩsĩla mwandu wa mbee Anita Mutula nĩmaelesya amwe ma matambya ala makũnĩte ta kaunti, na mũno mũno kwĩsĩla sukulu sya ECDE sya syana nini. We have established a dedicated office to manage children's affairs and serve as an ombudsman for children's rights. We have provided annual budgetary allocations specifically dedicated to children's programming within the social protection, education, and health sectors. We have developed a Makueni County Children Policy 2021 that provides a framework to secure the four pillars of child rights. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũthenya wa kũtanĩa kana ka Africa weekiwe mwakanĩ wa 1991 nĩ ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa kũlilikana syana sya sukulu ila syowaiwe nthĩ ya Africa ya ĩtheo siitetea aki syoo sya kĩmasomo. Ũmũnthĩ mũvĩa wa syana vaa Kenya nĩweethĩwa na kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya ũũ kũũya wa Mũnyũ, vala maũneeni kana mũneeni mũnene Senior Magistrate Honourable Nabwana aumya ũtao kwa asyai kũatĩĩa mĩao na kũeka kũvw'ĩkĩĩa syĩko sya syana kũnyamaaw'a. Samuel Mbengei nũkũtũelesya. Ũmũnthĩ, matukũ 16, mwai wa thanthatũ, wĩthaa wĩ mũthenya wa mwana mũndũ mwiũ, kana kwa Kĩsũngũ, the Day of the African Child. Mũvĩa wa syana, kana Department of Child Service, nĩtaanĩie mũthenya ũũ kwa kwĩthĩwa na kyathĩ kĩ mwanya kũya wa Mũnyũ, Mwala Sub-County, kauntinĩ ya Masakũ. Kwa majina ninaitwa Julius Boke Maswi. Mimi ni ofisa wa watoto kata ndogo ya Mwala. Na leo tuko hapa na partners mbalimbali, including World Vision, Shofco, Ujamaa, Tumaini, Child Fund na wengine wengi kusherehekea sikukuu ya mtoto Mwafrika. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Edward Nyamala, nĩ afisa wa syana kũũ Mwala Sub-County. Ũmũnthĩ twĩ kũũ ngalĩko sya Wamũnyũ, twĩ celebrate mũthenya wa syana, kana mũthenya wa African, wa syana sya Mwafrika. Mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ na ũtanu mwingĩ kũka kũũ Wamũnyũ kũ celebrate mũthenya ũũ, nĩ kana tũtonye kũvanga maũndũ ma syana sya kũũ Mwala. Na ĩtukũ ya ũmũnthĩ twĩ kũũ nũndũ wa theme ya ũmũnthĩ, kana theme ya mwaka ũũ, ĩla ĩkũcelebratwa nĩ nthĩ syonthe sya Africa. Kenya twĩ ĩmwe, na theme ya mwaka ũũ nĩ twĩwa tũplanie syana sitũ na tũkimbanjetia kuma 2010, ũndũ kwailyĩ tũkwete kwĩplania tũmanye ũndũ syendeeye. Kĩeleelo kĩnene kya kũtwaa kyathĩ kĩĩ sub-county-nĩ ĩĩ nĩ kwongeleka kwa syĩko sya syana kũnyamaaw'a kwa kũvukw'a sub-county-nĩ ĩno ya Mwala. Challenge kĩla twĩthaa nakyo mũno nĩ syana ila syeethĩwa syĩ ngito, syana sya 11 years, 12 years, 13 years. Yu at the moment tũendee na ũneena twĩna syana ilĩ, nakwatie syana, kamwe ka 14 years, kangĩ ka 15 years, na syana isu kamwe kanakwatie na operation. Twana tu nĩ tũnini mũno, na no mbaka twambĩĩe ũtetheew'a kenda kamanye bado no kana, nũndũ ĩ kana kasyaĩte kangĩ katonya ũtũngwa sukulu na kaendee na kũsoma. Challenge kĩla tũkwataa mũno nĩ asyai maivitha ala manavukisye syana syoo, na mũno mũno yĩsa ĩthĩa nĩmeenda ũvitha syana isu, maikwenda syana isu iyumĩlw'a. Ũthuthyo nĩwaumw'a kwa ekali ma Wamũnyũ kwĩvetangana na syĩko sya ũnyamaasya syana. Wazazi, ningependa kuwaongelesha, na ile muda nimekaa Wamunyu, shida kubwa inatoka upande wa nyumbani. Wazazi tumewaachia walimu mzigo ya kulea watoto. Mwalimu anaenda shuleni, anapata mtoto ametendewa jambo, ama mtoto ana disclose kitu kwa mwalimu, which essentially angeambia mzazi kwanza, kwa sababu nyingi hufanyika nyumbani. Mtoto akidisclose makosa ama dhulma amefanyiwa, mwalimu anaenda kwa polisi, anapiga ripoti, and we thank teachers for that. Wakishapiga ripoti, inaanza kuwa sasa nyumbani ndio wazazi wanajaribu kuzima hiyo kesi. Nthakame nĩ ngito kwĩ kĩw'ũ, na we mũsyai wa mwana ũkwenda either ũkunĩke mwana waku, kana mũsee, kana mũnyanyau, kana mũtindany'a waku, kana mũndũ ũla ũtonya na ĩthwa nake wa vakuvĩ wenda ũsũvĩe syĩtwa yake. Manya waema kũatĩĩa kana kuku, kaema ũkwata haki yako, ũmanye kana ku kaikakũekeaa, na kaneveva, kakekalaa kena woo mwingĩ, ũla ũvikĩaa ona kana kaneveva, nĩko kavukasya syana ila ingĩ, kũaa andũ, o na kwĩsa ĩthĩa nĩkakwatwa nĩ ũwau wa kyongo. Syana nĩsyo ũnĩ wa mbaĩ yitũ ya Mũkamba, na mũeyele nĩw'o ũkatũetea ndaĩa ta mbaĩ. Mwana nĩasũvĩwe. Kuma Wamũnyũ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, nĩtawa Sam Mbengei. Kamati tumefika, tutaonana inshallah. Kamati tumefika, tutaonana inshallah. Tumemaliza. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Sam Mbengei nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nenda kũsomea ũtũmani ũmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, wa 23915. Mũtongoi TV nĩ mũtongoi Patũ nĩ kawa sukari. Mwana ũsu ekie nesa kũ resign ona enzake meke ũu na maisikatĩwa. Mbona Katitũ nĩwooviwe nũndũ moko me kyaũ? Na ĩndĩ nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũtũmani waku. Nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.